Arestado ang sarong misis matapos na makipaghilingan sa saiyang karelasyon sa banwaan ni Daet Camarines Norte. Istorya kan esposo, nagkapirang beses na subuot niyang nadakop ang sa iyang agum na may katsat, asin may ibang nakakaibanan. Asin kan aldaw na nagpaaram ining maluwas na mayong pasabi kun masain, nagdesisyon siyang magsunod sa iyang agum. Digdi niya na pag-araman na nag-check-in ang sa iyang 29 anyos na esposa kay banan ang karelasyon. Sa takot subuot na may darang badil ang duha na parehong nagtatrabaho como security guard, nagpatabang siya sa pulisya. Masampulong minuto man subuot na pigkatok kan mga otoridad ang kwarto. Asin kan bukasan ini, nagpalusot pa subuot ang karelasyon na nag-uulay sa nasinda. Huli digdi desidido ang legal na agum na magsuunad nin kaso kontra sa duwa. Mahampang subuot sa kasong adultery ang sa iyang misis, mantang pagbalgar naman sa RA 9262 ang karelasyon.